Obat batuk terampur untuk anak dengan 2 bahan. Ambil 3 siung bawang putih, lalu bakar dengan api yang kecil. Tunggu sampai kulit bawangnya berubah warna tapi jangan sampai gosong. Setelah bawangnya mengeluarkan minyak, saatnya diangkat. Saya pakai tangan karena saya tahan panas. Hahaha. Lalu, tuang minyak telon secukupnya. Bejet-bejet sampai bawang dan minyaknya tercampur merata. Lalu aplikasikan ke dada anak, leher belakang, dan telapak kakinya. Semoga cepat sembuh.